Na goika ase ensemo ende bogokomorekera amang'ana e chisukuru gati esukuru na Maxwell naboigo Excel na Olympic ngati esukuru boigo chianyara gonyara gosasokera amatemo ayio a KCPE buna omoriki oito Brian Sagini Sena agotomanyia. Magega y'aborokigwa gwetania emilioni eyemo chinuguta ibere goisaransera amatemu a Kenya Certificate of Primary Education, KCPE, y'omwaka o 2021, nigo omowaziri bwe chisemi Professor George Magoha abwatoka amachibu y'amatemu ayio ase enyomba ya mtihani house y'ecounty ya Nairobi ase omworokigwa omotang'ani ase erieta Magata Bruce Mackenzie anyora amagisi chiminya 25, Korende ase ekaunti ya Kisii nigo chingaki echi echio aborokigwa bakora buya kegima, abwo ase esukuru ya Excel Elementary naboigo Maxwell Academy, Olympics Academy, LC Academy, naboigo esukuru ya Heartlight Friends School, chiakoria buya kegima ase aborokigwa banyora gwetania amarks chiminye na gwetania. My name is Mara Kunjeka. I scored 418 marks. I was expecting much, but uh, this what God gave us, and I just want to thank Him. I want to thank the school fraternity for all the support for they gave us. and I scored 411. My target was 445, but I thank God for what He gave me because His plans are always the best. Thank God for helping me to get the marks I got. I did not expect to get them, but I knew somehow God would help, would help, help me. I'm so glad to see that uh, I've managed to score 419. It's by the grace of God, who is the giver of strength and wisdom. Since I started my class 8 till now. I managed to score 419 because of the grace of God and His blessings. And I would like to thank my teachers for supporting me. Every Abaibori, aborokigwa naboigo abateneneri be chisukuru echio nigo bagokera amachibu ayio abwo ase etengo na ebiririato biabetanse ase chinsemo echio. Matokeo aya naro twaganyete, naende achire buna twakagerete, igo twatwarire emini ya 480 na abana baito abatang'ani babere babwate amarks 410. Nsabe ng'a ase abana aba twanyorire baetire buya, abaibori nimaete ng'a mbagogete, ekero bagochia konyora amarube y'esukuru banyare koira abana ase chisukuru chindi chiria bararangire gochia, ekiagera ntobwate amatumaini ng'a tebwere twabapreparete buya, goika naende bachie kogenda ase chisecondary chingiya naende bakore amatokeo amaya. Mwaka huu tumefanya vizuri zaidi kwa sababu mwaka jana tulikuwa na 370 average, mwaka huu ni 372. Uh, darasa lilikuwa kubwa, wazazi, walimu na watoto walijitahidi na walifuata maagizo vile ilivyotakikana, lakini wange Kwanza wacha nimshukuru Mungu kwa niaba ya walimu na wanafunzi ambao walifanya mtihani huu kwa matokeo mazuri ambayo tumepata siku ya leo. Uh, tumeweza kupata mwanafunzi wa kwanza akipata alama 419 wakiwa wawili, msichana na mvulana, wote wamepata 419. Na okobwaterana twabwaterana korwa ase abaibori, abana pamoja na management y'esukuru ekagera amatokeo ayio agacha. Na buna etelevishoni ya Ndizi, nigo tokobaganeria amaya na nigo tokobatebia abarokigwa bonsi baisaransera amatemu y'omwaka o 2021 congratulations. Erieta riane Brian Sagini Isena.